Kuv muab saib mas muaj tej qhov mas muaj kev ncaj ncees, tej qhov mas tsis muaj kev ncaj ncees, kuv tsis to taub. Kuv lug nuav mas ntshe kuv tau nug mej ntej. Lub C4C3 nuav no mas, peb cov no ces yog ib ua thawj coj ces peb tub kawm tag, peb xav tab na, peb xav tab. Hnub no kuv tuaj nuav mas kuv tsis tas na, peb lub SGU, peb lub mas tsis muaj plaub li os, dlawb kuv tsis muaj plaub, tsis puv phas txug mej. Kuv lug nuav yog kuv lug npe personal xwb, npug hwm xwb tsis yog pov tham npug hwm na, mas kuv haj tsis le kawm npug hwm cov lug xwb. Qhov teeb meem nuav mas mej tub hu cov thawj coj cov commander ko ne tub tuaj keb mas na tas suav dlawg to taub C3 C4 taag lawm, to taub lawm. Tab sis kuv nug mej cov no tas lam coj nej keb tag mej puas tau muab cob nuav tas Tswv Pheej hab Neej Vam, mej mus hu peb pab no tuaj sib tham ib kuas li, kom puab muaj kas cav tab kom sib hu. Qhov thib ob kuv nug pov tham Neej Vam tas, tsuas yog kuv saib nuav mas Los family mej cov npuaj qub mas muaj 12 tug lug ua nuav, sis mej 12 tug no puas tau them 12,000 nyaj na? Ib tug puas tau them 1,000 nyaj member na? Lawv kuv no mas mej kom los veteran ib tug tuaj ces them 1,000, kom hum quas puj Moob them 1,000, sis mej 12 tug puas tau them? Yog mej tsis tau them mej txhum, tej ua tsis yog na, mej them lawm ces ncaj ncees lawm, tab sis tsis tau taag ncaj ncees os. Mej peb pab yog pab partner thaum ntuj tsaug teb tsim txug hnub nua, mej tau muab faib tas rau tug rau tug, 6,000 6,000 6,000 yog lawm. Yog mej no ces mej tsis ncaj ncees lawm. Peb tuaj nuav peb tsis yog cov kws lais tau, peb tsis cov xiam, peb tuaj nug mas tej yam mas mej tau khuv kom ncaj ncees. Lub 30 nuav yog Moob le, lub 30 nuav tsis yog Los veteran le, tsis yog quas puj Moob le, tsis yog Los family Moob lub na. Yog Moob tsis tuaj ces mej qhuav nplaig lawm hab os. Mas mej tau saib kom ncaj ncaj mas kuv has no xwb os.